Selamat pagi teman-teman. Kita akan mengobati ayam prok kita menggunakan ini minyak kayu putih dan betaklor. Yang pertama, ayam kita koloi dengan menggunakan kayu putih. Setelah itu betaklor kita berikan. Yang kedua kita buka, kita ulurkan di mulutnya. Biasanya kalau kita lakukan pengobatan semacam ini dalam 2 hari, ayam akan sembuh.